Hello Mising, appíng kumríksudung, Bijoy bí silok anu video sopé supak ngolu sé shooting kangkol gídagong, mane shooting pala silo sin shooting agdak. Sémí ajjo kamana dungkulai silo kapé kapé shooting en appíng ngo murok murok léngkanpé émna sestang kiyé. Odokké kapolai odokké. Katoka odokké supak ngolu gílenamna gítakbong, sé heroine kato kangkanopé ségél gítak silok gan. Mising gan Amit ké agom luyok édém soyépé. Kangkílai airup acting ijodak koné sé first time longko igela sin ayo kapo kangkando bito odokké silo sin kangkílai. Kapé iyen appíng kabilangka oke video ém lomna bikupé émna sesta ipé Miliyao YouTube channel logiyé. Kato dek koné gíra. Gímané? Gíma émda émpigél gítíl gído. Odokké kato. Ngoluk dolu bokké. Vlogging odokké Nobonitom odokké Miliyao. Silako shooting start place hai bí. Ado sobo tungku palap lai dangon kapé kostong pastopé. Ké kapolai. Aru Ronuali, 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 Ronuali. Laibil Ronuali Pasgoria. Ajjo ngolu posolai dungku bele ajjo cover video modak ba video modak na bele ajjo koila dungku na. Bahut kosto aru posola ngolu sob gípíta kangkílai. Aru kosto posola silo video mokol gíta kese video appíng kabilangka. Kapolai. Odokké supak shooting solilung. Appí jirela rakse kato, Miliyao. Pura kosto kori ase silo. Kapé? Silo dekko kosto dung. Donyi sé kidung. Bikhekhke. Odokké tatkín dan mendung hin ajjoko. Mane video sé interest kan ma bidung. Interest du sin interest ma sin édém pidung. Poso du sin poso ma sin émna ba. Tegom ilu bo naru kapi. Majot de arang do aigam aido bipé émna sesta ladak. So sesta em. Kabilang pura sé donyi kadung aipé. Pura donyi lo. Sékírín donyi so shooting ila pura kosto noluk légangé. Kabilangka video dém appíng Mising réngama. Supak dress kongku party sutakong supak shooting sin araikang sékídoko. Abak shooting na tamang donyi bala ajjok 3 minute man ahibo sage video dé. Appíngé video dém kabilangka, ké share bilang ajon arum nopé. Ké aiyé bong sékído lok silo Mising réngam nopé.